Sipelajari ka bahan Pekan Kebaktin Keluarganta berngi si pertama. Kata Dibata ibuat i bas Epesus 2 ayat 1 seh ayat 10. Nina bagenda, "I bas paksa si lewat, erkiteken salahndu ras dosa-dosandu, mate pertendinndu. Paksa si e nai ikutkenndu kebiasan doni si jahat, ikutkenndu peminpin penguasa-penguasa si lit i bas awang-awang, e me kesah si genduari erdahin i bas kalak si la nggit erkemalangen man Dibata. Situhuna kita pe nai bali nge ras kalak enda. Kita nai nggeluh rikutken sura-suranta saja, janah si idalanken si sentudu ras sura-sura kulanta ras ukurta. Sue ras biakta, kita pe bali ras kalak si deban. Patut nge ngenanami pernembeh ate Dibata. Tapi perkuah ate Dibata la ersibar, janah mbelin kal keleng atena man banta. Seh maka asum kita mate i bas pertendin erkiteken salahta, ipegeluhna kita mulihi radu ras Kristus, erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin. I bas persadanta ras Kristus Jesus, ipekeke Dibata kita ras Kristus, janah ipekundulna kita ras Ia i bas ingan si meganjang. Si enda ibahan Dibata gelah seh rasa lalap icidahkenna kiniulinna si lanai kal lang-lang belinna, e me lias atena man banta i bas Kristus Jesus. Sabap erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin, erkiteken tek kam man Kristus, labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e. Labo ulih pendahinndu e, e maka labo lit dalanna ise pe muji bana. Tinepa Dibata kap kita. I bas persadanta ras Kristus Jesus, ijadikenna kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli, si enggo leben irencanaken gelah sidahiken e." Terjeng jenda katana. Kekelengen Tuhan, enda ka me si jadi tema besar i bas Pekan Kebaktin Keluarganta tahun enda. Tema nina, jabu si ndahiken rencana Dibata. Jabu si ndahiken rencana Dibata. Jadi, memang enda sesuai ras fokus atau inti kitab Epesus. Maka, Paulus i bas surat enda memfokuskan uga gelah manusia, kerina manusia ras tinepa Dibata ersada ras Dibata. Oke, e kin fokusna. E maka, enda pe sura-sura Paulus gelah min kerina kalak si tek erpengangka kai kin tujunna geluhna jadi kalak Kristen, bage kira-kira ate Paulus. Erkiteken si e, situhuna Paulus mereken dasar, adi aku ngidahsa, iberekenna gambaran pikiran man banta i bas wari si pertama enda, maka situhuna kita enda nai seri-seri nge ras kalak si deban si labo erkiniteken man Dibata nina. Jadi seri nge kita nina, tulisen enda memang ibereken man kalak Jahudi. Jadi nina Paulus, nai seri nge kita ras kalak si deban nina. Bage. Jadi inilah latar belakang kita kenal diri kita, siapa kita. Iterangken Paulus, maka kita pe nai ate-ateta nge siban nina. Ate-ateta siban. E maka mate nge pertendinta nina. Siikutken nge kebiasan doni nina. Siikutken kang deba kita penguasa-penguasa i awang-awang nina. Si ngerina gundari pe lit denga kang kita si ngikutkenca sura-suranta. Katakenna ka, lit kang deba nina siikutken kata si la erkemalangen man Dibata. Jadi situhuna je enggo lit je unsur dosa. Erteman denga kita ras dosa bagela. Sura-suranta. Maka situhuna nina, kita layak Kena pernembeh ate Dibata. Itu ayat 1 sampai 3, itu gambaran manusianta bagela. Atau gambaran kitanya yang belum berubah. Adi, maksudku bagenda, adi mbarenda man kalak Epesus enda itulisken Paulus, memang karena, ya, ini kan masih jemaat mula-mula pada saat itu. Kita gundari dah kam labo jemaat mula-mula enda. Tapi melala denga sura-suranta enda singgur je. Enggo sieteh mehuli, sidalanken denga kang si la mehuli bage. Jadi, reh nina, situhuna e nge erbanca maka itransfer Jesus. Mate, kematen e itransfer ku kegeluhen si rasa lalap. Jadi, e maka judulna dekam i bas kematen nari ku kegeluhen. Jadi ikatakenna bahwa Jesus e situhuna enggo transferna kematenta bage. Mate kita erkiteken dosa, isalihken Jesus kematenna e jadi kegeluhen. Jadi kematenta tidak menjadi akhir dari semuanya. Kematen Jesus nalihken kematenta e jadi alat ku bas kegeluhen si rasa lalap. Jadi mate itu menjadi satu proses menuju kegeluhen si rasa lalap. Jadi erkiteken lit kematen, maka lit kegeluhen mulihi. Bage maksudna. Erkiteken lit kematen, maka lit kegeluhen mulihi. Jadi adi mbarenda memang i bas paksana kitab Kejadin, dah kam, kematen iakap jadi hukumen. Jadi ini kematen, dengan kematian ada kata keke atau nggeluh. Janah terjeng nggeluh mulihi e kin pe akapndu enggo kita sukacita. Ada lagi yang paling luar biasa disebutkan, ipekundulna kita i bas ingan si meganjang. Inget pengakun kinitekenta. Keke i bas si mate nari, ini tentang Yesus. Keke i bas si mate nari. E maka nangkih ku surga, kundul i bas kemuhen Dibata. Itu untuk Yesus. Untuk orang percaya nina Paulus, ipekundulna kita i bas ingan si meganjangna. Berarti enggo ersada kita ras Jesus, e maka jenda memang icatatkenna. Kalak si erkiniteken ersada ras Jesus, kundul i bas ingan si meganjang, i bas ingan si enggo tetapken Dibata. Jadi enggo itransfer, enggo itransfer kita. E maka ikatakenna, i bas persadanta ras Kristus, ibahan Dibata kita enggo bagi mirip Ia ras Jesus. E maka bas surat-surat Paulus situhuna melala kal acuan-acuan ibereken Paulus secara teologis, yang mengatakan bahwa bagaimana pentingnya, bagaimana nilainya manusia itu di hadapan Allah. Disebutkan kita, Yesus anak si sintua, kita agi-agina. Kan? Nilainya itu luar biasa. Jadi Yesus, dengan kehadiran Yesus, kita ditransfer menjadi manusia layaknya enggak berdosa, seperti manusia yang pertama diciptakan Tuhan. Karena enggak berdosa baru diizinkan ku bas kinirajan Dibata, kan gitu. Masuk kita, bangkit, dan kundul arah si meganjangna. Berarti kan hebat ini. Nah, si jadi stressingta wari permen enda, engkai maka bage iban Dibata banta? Engkai gitu loh. Kenapa kita ditebus? Kenapa kita ipebadiaken, ipekeke, ipekundul i bas si meganjangna? Untuk apa? Enda me si katakenna guna ndahiken rencana Dibata. E maka isuriangina jenda. Si pertama lebe, situhuna iban Dibata e nina, gelah rasa lalap kiniulin Dibata si gejap, janah si turiken man kalak si deban. Gelah kerina kerina bangsa manusia tek ipersada pagi ras Kristus. Adi siterusken de kam intina kitab Epesus enda, supaya orang percaya sadar bahwa dia adalah pengantin perempuan, dipersiapkan untuk pengantin laki-laki saat Yesus datang kedua kali. Ipetunggungken kita. Jadi dahinta genduari adalah mempersiapkan diri dan mempersiapkan diri teman-teman kita. Gelah kerina kita pagi atan. Itu rancangan Dibata, rancangan jarak jangka panjang waktu Yesus datang kedua kali. Gelah kerina kita terkelin. Kita kerina si enggo tek man Kristus. Karena Paulus tahu, si enggo tek e ndu banyak tantangannya. Adanya terus pekerjaan setan supaya iman itu bisa tercabut dari hati kita, kan gitu. Maka sijaga-jagan kita. Adi lit si la mehuli, siajar-ajaren kita. Gelah kerina kita pagi metunggung jadi pengantin perempuan. E maka labo lit si banci mujiken bana nina. Soalna menurut kalak Jahudi enda dekam, ia banci ndatken kinirajan surga, kinirajan Dibata e. Satu, dia sudah bangsa pilihen, gitu. Yang kedua, dia anak patuh. Patuh hukum Taurat, patuh undang-undang Tuhan, enggo masuk surga gitu. Jadi dipikirnya gitu ya, dipikirnya karena kebaikannya. Makana labo lit banci mujiken bana nina ndai Paulus. Menurut orang Jahudi, karena memang Tuhan layakkan dia, terus dia juga anak baik gitu. Dia lupa kalau ketika dia merasa dia anak baik, dia menjadi orang sombong, kan begitu. Lupa. Maka reh nina Paulus, tidak ada yang bisa mujikan diri. Semuanya kita ini ditebusnya baru bisa masuk surga. Karena ditebusnya, kalau nggak utang kita pun nggak bisanya kita bayar begitu. Maka adi enggo kita itebus, ya turunna kin gia, maka itebus, dah kam gelah enggo banci ipake si penebus me bage. Kalau kita sudah ngerasa bahwa kita ditebus, janah sidah denga ka kalak si lit utangna, dan tahu kita penebus kita ini rela menebus semuanya. Engkai maka la sikataken bage maksudku? Engkai maka la sikataken lit si banci nebusi gitu? Kalak si lit i bas kubang dosa, si eteh lit si nggit nebusi e me Jesus Tuhanta. Kenapa enggak bilang sama orang yang masih berutang dalam tanda petik berdosa? Jadi rencana Dibata, kita yang sudah ditebus, rutang ngatakenca man kalak si deban, sidah kita denga i bas keterikatan dosa. Itulah rencana Tuhan. Janah itu jabu. Jabu itulah panggilannya. Kan jabu gereja yang paling kecil. Gereja yang paling kecil jabu. Ketika jabu itu bisa memberitakan ke jabu yang lain, ya la pada ndoh-ndohsa, seninanta, turangta jabuna. Jabu-jabunta sajalah gia. Enggo mbar kata Dibata e. Enggo mbar berita keselamatan e. Itulah rencana Tuhan. Makanya Tuhan punya visi untuk gereja. Tuhan punya visi untuk gereja terkecil adalah jabu. Tuhan mau jabu memberikan yang terbaik kesaksiannya ku sekelewetna. Bage. Janah intina memang harus jabu e enggo merasakan bahwa dia pasti, sudah pasti, sudah dibayangkan dia kundul i bas takhta. Maka rusur reh ningku bagenda. Banlah jabunta e sikap, selamat bagela. Sibayangken kapndu, lit pagi turangta, ntah edanta, ntah berunta, tersiksa i bas api neraka. Uga nge perasaanta kan gitu. Itu penting. Jadi kai si isuraken Dibata bas kita e? Asa gegehta. Kai kal gia nina jabu-jabu si lit sekelewetta e, siteruskenlah erberita enda, erban rancangen Tuhan arah jabunta. Alu bage kebaikan Tuhan, semakin banyak orang melihat. Memang begini, kiniulin Dibata si lanai langlang ulina, banci rasa lalap isaksiken. Bagem kekelengen Tuhan, kerina jabu-jabunta muat bagin, ndalanken rencana Dibata. Tuhan si masu-masu. Bujur.